Esaki, e cambio di presupuesto 2022, nos ta pasa un rato pa por duna un bista, manera nos a bin ta hasi. E cambionan mas importante, bo por mira nan den e proximo sheet akinan. Caminda cu bo ta wak cu tin algun cambio ta den locual ta gastonan di personal, servicio di producto, interes ta keda mesun cos cu e presupuesto aproba, e subsidio tambe ta cambia, impuesto directo tambe ta bira un tiki mas, impuesto indirecto ta baha y tambe tin e gastonan di inversion ta cambia, fiansa pa estudio ta keda mesun cos. Locual ta importante ta e necesidad financiero tambe ta baha den esaki. Perdon, e impuesto di indirecto tambe ta subi. Ma bisa ora cu ta baha, pero esey ta subi. Y tambe e necesidad financiero di pais Aruba tambe ta baha y locual ta bira e deficit ta baha. Esey ta importante pasobra cu sigur ehercicio cu ta wordo haci ta p'asina por baha e deficit, paso mas bo baha e deficit, menos bo tin cu fia, menos e ora eynan ta debenan cu bo ta traha.